Hej, qangami. Ja. Qaammat uploaderinikuunanga kiisami uploadereqqippunga. Faqqammisinga piareersarniartigu ullumi arfininngorneq 18. juli. Taava, ja, paasititsilaarusullugu susoqarnersoq. Uninngilanga, YouTube unitsinngilara, taanna paasitikkusuppara siullertut. Inuunitsinni piseqaqattaarnera peqqutaalluni uploaderineq ajorpunga. Ja, pinnersarlunga aallarteriiginnatsigu. Una aasiit Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter for Superstar Youth Glow. Nummer 3, ASOS-imi pisiatsinngorsimasoq takivara. Ja, sorpassuit ukiup affaa ingerlanerani pipput. Tamanna nalunngilarput corona pivoq. Taava suli tamanna ingerlaarujoorpoq nunarsuaq tamakkerlugu. Taava, ja, sorpassuit nunarsuarmi pisoqarput. Taava kisianni uanga inuunitsinni specialilernikuuvunga, kandidatimik specialiliara allappara. Una uku qaammatit kingulliit tunniussinissamut tungaanut. Aatsaat taama qorpernera ikatsigisaq allappakka inuuninni. Taava, ja, eksameneqattaarlungali taavalu coronap nalaani paniga angerlarsimaqatigalugu sulillungali hotlinemi, corona hotlinemi. Taava, ja, sorpassuit pipput piffiit sivikitsoq iluanni tassani. Taava specialilianik angisivunga, eksameninut angisivunga. Taava juni 23-ani timisiunerpunga. Taava oqarsinnaanngorlunga ilinniakkanik naammassivunga, atuartuinnarpunga, nuannerpoq, eqqumiippoq. Soorlu atuariartortarneq taanna, ja, atuariartortarunnaarlunga. Taava maanna qimeriik. Inuuneq allanngortorujuuvoq imannak soorlu sumiiffik eqqarsaatiginerullugu taavalu suli atuartuiunnaarnera. Sinneri taamaaginnaraluarput aatatsami. Taamaaginnavinngillat kisianni taamaanneruvoq. Aamma suliffittaarpunga. Ilinniagara naammassinagu suli taanna atorfinillunga. Aamma taanna eqqumiippoq eqqarsaatigalugu nuannaarutigeqaara aatsaat, sukataarinnikuullugu taamannak. Taava mascara una Maybellineminngaanneersoq The Falsies Lash Lift Mascara. Ja, rutinera taamaappoq ullaat tamangajaasa kisianni ekstralilaarniarpara. Ullumikkut liipillunga taama isumaqarpoq suliffittaarpunga. Kollegiatsinni anivugut taamaammat immiussinitsinni piffissaqarpallaarnikuunngilaq inerput tukattorujuunngoramik nakkataavaatigut aamma nutserniarnissaq, poortuiniarnissaq, inuunerput allamut sangisoq aqqutaa qanoq taassava. Inuuneq allanngortoq, ja, taama oqaatigisinnaavara imannak allannguinnginnami uaguugatta suli taava nutserpugut, nutsernitta nalaani nalaaqqinnaaramiuk panip nallinnikuunerani kaffisertitsinissaq taava taanna ulapiffigisorujuuarput. Tassami sapaatip akunnera taanna ullualunnguit nutsipallak tassami. Pisatanga maaniinngillat vakansimiippugut taava poortortitsinermigami taavali sungiunniarlugu manna inigigallangarput kaffisertitsiniarneq suliartortarneq. Taava inigisatta nalaa område allanngorluni aamma. Kisianni taava aamma naartuvugut. Ja, taava nuunuutitaaqqinniarpugut, qilanaaqaagut. Taava, ja, sorpassuit pipput piffissaq sivikitsoq iluanni. Tassami taama tamaat taama oqaatigisinnaavara taamani pisoqarpoq inuunitsinni. Nuanneqaaq, pissanganaqaaq, alitorsartavaannagajappugut ullut tamaasa alitorsaatigaarput inuuneq maanga killittoq. Sukataareerujoreernerup kingorna. Suli ingerlarserpugut. Uninngilagut. Uigali eqqartortigit maanga taanna nooqqammerluta. Aamma ilinniagara naammatsereerlugu taava aamma maanga nooreerluta eqqartullattaagatsigit. Una Maybelline Brow Ultra Slim Medium Brown. Aap, ilinniarnerma nalaani ulapeqaanga allaqittaarlunga sorpassuit opgavit speciali sorpassuit taamani. Kisianni aatsaat sukataarneq aamma aallartippoq. Suliffeqarfiit ilaa nuannareqaara. Ilinniagit aamma nutaat allat taamani isumaqarluni. Anginniagitsi aamma allat suli paasivinngikkaluarpara sunaanersoq kisianni nalunngilara takkukkumaartut aasiit. Ilooqaa unnukkut, unnukkut special suliarisarikka aamma eqqarsaatinniinnaavinnikuugama specialiliaraa piffissaq sivisoorujussuaq. Sulilinni allallugu aallartinnanga eqqarsaatinnilluttaalereerami qanoq ingerlatissanerlugu. Suut imarissaneraa taava aqqutaani aamma isumassarsiat nutaat unnukkut taava soorlu. Ja, silarsooralugu taanna. Taava maanna sulisugiinniarpara unnukkut eqqissimaarlunga sunaga allatitseqarnanga, suliatseqarnanga eqqissimaarsinnaallunga. Alitunnaq piffissaq sivisoorujussuaq taamaannikuunanga. YouTube-iluunniit qiviassaarlunga. Ullut tamaasa tassami pinnersaatit alanngilakka kisianni immiussinngilanga eqqarsaatinninnerluni ajorluni YouTube. Soorunami isiginnaartarlunga suli. Kisianni immiussineq eqqarsaatinninnani. Taava aatsaat ullut kingulliit eqqarsaatinnillattaalerluni. Soorlu piffissaqarfigisutut misigisimanerulerlunga immiusseqqittunga. Nuanneqaaq. Aamma aperisaqallattaasalermat uninnersunga uninngilanga. Uninnialeruma oqarumaarpunga. Paasititsiumaarpunga qaquguussagaluarnerpa. YouTube-imi immiussisarlugu nuannareqaara. Aamma eqqissisimanaarisartorujuuara pinnersarujoornerlu aamma taamani. Inuit qanoq ippisi? Tigippat. Erninnguaq maaniinnga. Luunniit aneerujoor-, pinngortarfimmi. Erninnguaq aperiumaarpara assigiinnersoq. Ja, suut taanna ingerlavoq, pinnersaatinik nutaanik pitaartinngilanga. Aamma pinnersaatikkut maani pooqqapput. Taamaallaat ukua isumannik ikittooqqat. Una. Kulu. Taava sinneri Jacquardimiipput. Taava ammartiterusunngilakka maanna. Ukua pigisakka maanna aperillassuakka. Læbepomade tigoriaannakkit uaniittoqannginnama una læbepomade. Alla, atulaaginnassuara. Taava wing linerilutsinga Maybelline Hyper Precise All Day Liquid Liner atorlugu. Ja, naatsumik oqaatigalugu taamani soorlu inuunitsinni pisoqangaatsiarpoq tupannaq. Tassami. Imaanna Imaannalaarnermut uagutsinnut, uagut soorlu sinnattorput taanna sinnattorisartagarput qangaluunniit angerlarsimaffeqalernissaq soorlu kollegiamiikkunnaarnissaq taanna. Ilumoortunngortoq maani soorlu piffissaq una. Piffissaq sivisoorujussuaq soorlu eqqarsaatigiuaannarnikuullugu ingammik panittaareerluta. Soorlu initaaritta taamani, kollegiarunnaaritta taamani, taava maanna taanna soorlu. Ja, suli taava uanga processinngilara susoqavinnersoq. Concealeritsiga taava maanna Laura Mercier Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer atorlugu 2N. Pinnersaatinik oqaasisaqarpunga qalipaatigut pinnersarnissaq. Taava ullumi aamma qangarujullu taamani pinnersariarama eqqarsarlunga uterteqqilaartariaqarpara maannamut ukua pinnersaatit pigisanni tassami nassataanni. Carsimiinngitsunik liipitsiga. Qangarujullu qalipaatigut liipeqqagaluarpunga. Tassami allaanerujunngilaq qalipaataa imannak allani kisianni uannut qangarujullu taamani liipernikuullunga qilanaarivara. Illit aasaanerani suna pinnersaatinik produktinik maani iluarinerpaajugisiuk? Kommentarimi allassinnaavusi. Imaluunniit, ja, kommentarimi allallusi uku YouTube-ikkut saanerussooq ataatsimooqqanerussapput. Taavali suna pinnersariaaseq takorusutsanerlusiuk aamma allassinnaavarsi. Piffissaqaqaangama immiussissatsiga. Qasoqqanngikkaangama aamma naartuneq una malinnaartuneq tamarmik soorlu. Timimut nukinatuutissinnaagama allatut tassami qanoq taanna. Ajortumiinngitsoq kisianni aseqqakujuttaqattaarpunga kingullertigut. Nuunu alliartorami. Una aasiit puua asereeramik tapeerakku. Rimmel London Stay Matte Powder. Ukua bumsi qaavanut initsilaaginnarlugu. Produktit atornerusartakkakka nassataarivakka. Immaqa taakku immiussisinnaavunga taakkuninnga nassatakka maani. Ukua ulluinnarni nuisatitakkakka maani. Immiussiumaarpunga. Bronzeritsiga Marc Jacobs bronzer atorlugu. I'm also applying this to warm up the skin a little bit, so I'm totally got covered, but I didn't want using it to highlight. Una aasiit immaqa maani ukiut pingajuassaat pigivara. Kiisami nungujuulerpoq, nungunnissaata tungaanut atorniarpara. Becca Gradient Sunlit Bronzer Sunrise Waves. Tuniniarunnaarnikuuaat. Ja. Ja. Immaqa pinnersaatinik siullermik imaattoq tuniniarunnaarneqarpoq. SHIT. Ja, taama. Kusagisorujuugakku. Iluarisorujuugakku. Qillalaartortaqarluni matsiinnani bronzeri soorlu qaavatigut taamani atilaaginnartarpara. Qillalaartorneriniatsinni qaavatigalluni. Taava singersaatitut atussavara una Anastasiaminngaanneersoq blush kit. Una Coastline. Taava suli qillalaarnerutilaarusullugu kiinara. Kisianni annertunani bronzeri una qillalaartortalik inissereeriarakku. Hourglassiminngaanneersoq una Ambient Lighting Edit Ghost atorlugu. Uku qaavaniit pingasut akileritsigisaannarlugit taamannak. Kisianni unaatinneqarlungalu. Taava una annaatillugu. Qingamnuun. Taava kiinara sprayissavara una atorlugu Revolution, Makeup Revolution Skincare London Hyaluronic Hydrating Essence Spray. Taava qallukka satsissavakka una Anastasia Setting Brow Gel atussavara. Atia tammarami. Clear Brow Gel atussavara. Mascara eqqillugu. Taava siggukka linissavakka una Lucia von Lip Liner aappaluttoq atorlugu. Color Sensational Maybellineminngaanneersoq Pleasure Me Red 547. Naluara arlarpiaq atorniarnerlugu kisianni eqqarsarpunga tamaasa saassinnaasut. Liquid lipstickitullu Morpheminngaanneersoq Hot Shot atussavara. Eqqaasaqattaarnikuuara favoriteralugu. Aasakkut juullikkunni. Aasakkut. Ja. Aajuna pinnersaarnerulernera, neriuppunga nuannarigit imaluunniit alianaartutit immiussisinga. Uanga alianaangaatsiarpunga immiussillunga. Ja, qujanarujussuaq isiginnaaravit, tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye. Qujanartoq tapersersuinernut ukiuni taakkunannut imaluunniit qaammatinut ullunut arlaat. Ja, qujanarujussuaq. Tulliani takussiuk. Bye.